Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу». Атәыла ахада Бадра Гәынба Жәлар Реизарахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы, 2026-тәи ашықәс ақыҭа иашықәсны ирылаҳәоуп. Ақыҭа аҿиареи аизҳазыӷьареи шьаҭас иамоуп ашкол. Ари зегьы иазгәарҭахьоу хшыҩҵакуп. Изеиԥшроузеи ақыҭа школ аԥсҭазаара иахьа? Аҽабанӡааԥсахи? Иахьатәи аамҭа иҳаднагыло аҭахрақәа рацәоуп, нас ақыҭа школ абри аҭагылазаашьаҿы ахы шԥеиқәнархар акәу? Аԥеиԥш амоума аԥхьаҟа ақыҭа школ? Иарбан зҵаара хадақәоу ишьҭыхтәу, иӡбатәу? Абарҭқәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Ҷлоутәи абжьаратә школ адиректор Марина Владимир-иԥҳа Џьопуа. Акәасқьатәи абжьаратә школ адиректор Мимоза Гьаргь-иԥҳа Хәырхәмал. Ақыҭа Дәрыԥшь Тәанаарықәтәи абжьаратә школ адиректор Џьулнер Шоҭа-иԥа Гәымба. Ақыҭа Џьырхәа Бгардәанытәи абжьаратә школ адиректор Калистрат Назырби-иԥа Канџьариа. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа зегьы бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Аханатә саналагоз ишысҳәаз еиԥш, сынтәа ақыҭа иашықәсны ирылаҳәоуп, ус анакәха, зегь раԥхьаӡагьы иазгәашәҭарц исҭаху, нас шәара шәзыҳәан абри ажәабжь абас еиԥш иҟоу ҵакыс иамои, насгьы ақыҭа аԥсҭазаара аиӷьтәразы зегь раԥхьаӡагьы изызхьаԥштәу ҳәа шәгәы иаанагои? Иҭабуп, иҭабуп. Иахьа ааԥхьарак ҳашәҭаз, иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит, избан акәзар, аԥсуа қыҭа аныҟала ашколгьы ыҟазароуп, ақыҭеи ашколи еимадазароуп. Иахьа ҳаԥсуа қыҭақәа маҷк ахьысҳара ахьыҟоу ыҟоуп, аха ихбзиоугьы ыҟоуп. Убарҭқәа зегьы еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ақыҭа аныҟала, ашкол аныҟала, аԥсҭазаара ҟалоит. Ахәышәтәаароуп ҳазегь ҳаиқәзырхо. Ахәышәтәаара аныҟала, ан лгара аныҟала, абарҭ зегьы еиқәнархоит ҳәа сгәы иаанагоит, ақыҭа иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы, иара ашкол ахаҭагьы. Ҳәарада, ҳаԥсуара зегьы ааидкыланы гәыцә шьаҭас иамоу ақыҭоуп. Уи сара сакәӡам, аҵарауаа дуқәа, аԥсуа етнографцәа дуқәа иазгәарҭахьеит. Ақыҭа шьақәгыланы ианыҟала, убасҟаноуп ҳаԥсуарагьы ыӡуам ҳәа уақәгәыӷыртә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟало Аԥсны. Уи инамаданы ақыҭеи ашколи ртәы ҳҳәозар, ашкол ауп аԥсҭазаара ҟазҵо ақыҭаҿы ҳәа ус ирыԥхьаӡоит. Ус ҳхәыцуазар, аџьџьаҳәа иахьа ашкол агәашәқәа аартны ахәыҷқәа ҭамлар, школқәак зехьынџьара ахыбрақәа гылоуп, иууаӡа ианаанха ҳаӷа еиҭа ақыҭаҿы, егьырҭ илеиҩеиуагьы ргәы каҳаны, ҳабацари ҳақәҵында ҳәа ргәы иаанагоит. Зегьы рхәыҷқәа рзоуп рыԥсы зҭоу, ахәыҷы аҵара идырҵарц рҭахуп, ахәыҷы днаӡаны ажәлар дрылагылазарц рҭахуп, уи аусқәа зегьы рҿы ихадароу ашкол ауп. Иахьа ақыҭа иашықәсуп ҳәа атәыла ахадара ианазгәарҭа, сара ус исҳәоит, ҳәарада, зегь раԥхьа иргыланы ашколгьы ацхыраара аиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ааԥхьарахь ҳашәҭаз даара гәахәара дууп, иашазын иахьа абас абри аиԥылараҿы ҳтәаны иҳагу иҳабзоу ахьеибаҳҳәо иҭабуп даараӡа. Анаҩсан исҳәарц исҭаху, нас ари акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы иҭоу ахәыҷқәа ирацәаҩуп, нас ҩ-қыҭак еиднакылоит, Џьали Акәасқьеи. Аха иагьа ус иҟазаргьы, нас зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа сҳәар сылшоит сара, аҳәынҭқарра аганахьала ари ашкол аҿыц ахьаҳзаҟарҵаз. Даараӡа игәахәара дууп, ахәыҷқәагьы еигәырӷьоит. Абар, ҳара акыр шықәса ҵуеит ари ашкол ҳаҩноижьҭеи, аха ианааилак иоумашәа ирбоит, абри иахьидыргылазшәа ишԥаҟоу. Насгьы ақыҭаҿы, аиашазын, абри акәасқьа еицәажәо, аԥсы хазҵо абри ҳашкол ауп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Избанзар, ашьжьымҭан ахәыҷқәа игәырӷьаҵәа автобусқәа ибжьоуп, ҩ-автобуск, Џьал автобус бжьоуп, иара акәасқьа ақыҭа автобус, ахәыҷқәа аџьџьаҳәа ианааҩналалакгьы, егьа гәалаҟазаара цәгьазаргьы, уи анҭыҵ иаанхоит, ашкол ашҭа уанҭала, уи аныкла ҳасабала ахәыҷқәа урзааигәазароуп, ашкол аԥсы хазҵо, ақыҭа аԥсы, ақыҭа зырцәажәо абри ашкол ауп ҳәа ахаангьы исҳәон сара, ииашоуп ҳәагьы сгәы иаанагоит. еидызкыло, иара еизарак аҟазаргьы абри ақыҭахь анеира рҭахӡам, аҭаацәа реизара анаауҵалакгьы зегьы ргәаҵ ԥыҳәаны абри ақыҭаҿы изырцәажәо ашкол ауп. Ҳашәҭыц, ара сҩызцәа ибзианы иазгәарҭеит, нас ақыҭа иахьа гәеисыбжь ахьыҟоу ақыҭа школқәа рҿоуп. Иашаҵәҟьаны анхаҩы, ақыҭаҿы инхо ауаҩԥсы иус маншәалахар азыҳәан, 15-20 километр агород ахь ақыҭа далганы ахәыҷы диго аасҭа ақыҭа ашколқәа аныҟоу, аус аныруо, изахәҭоу нас аҵаҩцәа рыла ианеиқәшәо, ақыҭа ашкол аҿы нас иҟазароуп нас ақыҭаҿы ашколқәа изахәҭоу. Еилкаауп, нас, ажәакала, ақыҭаҿы ихадоу ашкол, ус еиԥш азгәаҳҭоит зегьы. Уажәшьҭа ҳаиасып егьырҭ ҳазҵаарақәа рахь. Нас ахәҭак ахьала аҭакгьы ҟашәҵеит анаҩстәи сызҵаара. Исҭахуп иазгәашәҭарц иахьа, ииашаҵәҟьаны шәышколқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Изеиԥшроуи ҳашколқәа, аԥсуа қыҭақәа рҿы ҳашколқәа рҭагылазаашьа? Уи зегьы аҵанакуеит, хымԥада, иара ашкол аҭагылазаашьа анысҳәо, нас еилышәкаауеит, ахыбра аҭагылазаашьоуп. Насгьы уи иҭоу, аҵара зҵоу ахәыҷқәа рхырԥхьаӡара абанӡаҟоу? Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы иахьа аҵара рҵоит 101-ҩык аҵаҩцәа. Ҵыԥхтәи аҵара шықәса азыҳәа 113-ҩык ыҟан, сынтәа нас иааиз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иаҳа иахьмаҷу иахҟьаны ҳхыԥхьаӡара иагхеит. Убри зегь, Ҷлоуаа зегьы ҳхьаауп, ҳәарада, ахыԥхьаӡара аҟазаара адемографиа иадҳәалоуп. Ақыҭаҿы аҿар аанкыланы, рҭаацәарақәа ԥҵаны, уа ҳанхоит ҳәа иаҿызар, ҳәарада, ашколгьы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәахоит, избан акәзар, иара Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы 700-ҩык, 800-ҩык аҵара анырҵозгьы аамҭа ыҟан. Ишыжәбо еиԥш, аибашьра ашьҭахь изыхҟьо аҿар ықәҵны ақалақь ахь нхара ҳәа иахьаауоуп. Иахьагьы уи апроцесс цоит, ишысҳәахьоу еиԥш, иара зыхҟьо, нас, ақыҭаҿы аҿар русурҭа аҭыԥ ахьеиҿкаам, аҭаацәа ианалалалак ирҭаххоит, хымԥада, рхатәы мааҭ роуа рҭаацәа ныҟәыргартә еиԥш, убас еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵара, аха нас иаҳа еиӷьуп ҳәа рхы арахь идырхоит, ақалақь ахь. Даҽа проблемакгьы, ақыҭаҿы иахьа хәыҷбаҳча ҳамаӡам. Убри ахәыҷбаҳча аҟамзаарагьы, ҳәарада, са сахьахәаԥшуа, аҭаацәара ахшара зааӡо, ахәыҷқәа змоу анацәа рхәыҷқәа рыман ақалақь ахь, уа инхогьы рхәыҷқәа Очамчыратәи ахәыҷбаҳчақәа рахь иааганы убас иныҟәыргоит ицо-иаауа. Уигьы нас проблеманы иҟоуп. Иҟоуп аҭаацәарақәа зхәыҷқәа зманы ақалақь ахь ицаны уаҟа аус зуагьы, нас ахәылбыҽха игьежьны ақыҭарахь иаауеит, ус иҟақәоугьы ҳамоуп. Убри аҟынтәи нас уигьы даҽа зҵаарак, нас иахьа ҳхәыҷқәа рмаҷра зыхҟьо аҭагылазаашьа ҳәа исыԥхьаӡо. Ахыбра атәы ҳҳәозар, уажәы 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәа ҳашкол раԥхьаӡа ахыбра еиҵыхны иҟаҵаны ҳаныҩнарҵоз аамҭазы Аԥсны иреиӷьыз аргыларақәа ируакын, убриаҟара аԥшӡара уаҩы изеиҭамҳәо, ахәаԥшра азыҳәан ауаа аннеиуаз аамҭа ыҟан. Аха иахьатәи аамҭа азыҳәа хәыҷык, ҳәарада, ахыбра аҭагылазаашьа уадаҩуп. 2023 шықәса рзыҳәан ахыб ҳзырԥсахит, уи даараӡа ихәарҭоу усны иҟалеит, хымԥада. Иахьазыҳәа ахыб азыҳәан ҳгәаҟратә ҳаҟаӡам, аха акапиталтә ремонт аҭахуп, хымԥада. Акапиталтә ремонт аҭахуп анысҳәалак, уи еиԥш агәаанагара цәырҵыр сҭахым, иахьазын ахәыҷқәа рҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа, мап. Акласстә уадақәа зегьы ахәыҷы илаԥш ацәихьчартә еиԥш иҟаӡам, ишахәҭоу еиԥш еиҿкаарагьы ыҟоуп, аҭаацәа, арҵаҩцәа, араион ахадара, аҵараҟәша зегьы ацхыраара иҳарҭо иабзоураны, аха адәахьтәи аҭеиҭыԥш даараӡа иԥшӡамкәа иҟоуп. Ҳәарада, агәыӷрақәагь ҳамоуп, нас, уажәы ижәдыруазар акәхап, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ифестиваль еиҿкаара азыҳәа Аԥсны ирацәаны ацәажәарақәа цоит, аусқәа реиҿкаарақәа инеины иахәаԥшхьеит, егьихьеит. Агәыӷрақәа есымша иҳамоуп, ҳарзыԥшуп агәыӷрақәа иҳарҭо. Шәеилкаауп. Шәара иазгәашәҭеит, нас, шәышкол аҭагылазаашьа даараӡа ибзиоуп, нас, иҿыцны иҟарҵаз школуп. Аха егьа ус акәзаргьы, нас, иҵегьы иарбан зҵаарақәоу шәыззааҭгыларц ишәылшо? Акәасқьатәи абжьаратә школ 2015 шықәса рзыҳәан аҳәынҭқарра, нас, иҳаздыргылеит ашкол ҿыц. Уи аахижьҭеи, нас, ҳашкол есышықәса ацхыраара ҳаиҭоит, аиаша азыҳәан, зныкымкәа-ҩынтәымкәа, шәара ишәҳәа, сара есымша сшәывагылоит, иҳәоит аҵараҟәша аиҳабы Тимур Дмитри-иԥа. Иҭабуп ҳәа сҳәоит, уи есымшагьы зны-зынлагьы исҳәоит, данааилакгьы сацәыԥхашьоит ариаҟарагьы аҳәара ҳәа. Анаҩсан ҳашкол аҟны 117-ҩык аҵаҩцәа ҭоуп. Арҵаҩцәа рганахьала сара даараӡа акыр шықәса ҵуеит абри ашкол аҿы аус зуеижьҭеи, аԥхьаӡа аҵара салган срышьҭит убри ақыҭаҿы, убра сагьынхоит. Убри аахижьҭеи сара арҵаҩы дагны ҳәа исгәалашәаӡом. Сынтәа амала хәыҷык ахимиа арҵаҩы дҳагуп. Нас убригьы даараӡа хьаас иҳамоуп, аха агәра ҳдыргоит дшаҳаԥшаауа, дышәзынаҳашьҭуеит шырҳәо. Анаҩсан ҳашкол аҿы, иаша азыҳәан, иалгахьоу аҵаҩцәа даараӡа агәацԥыҳәа дула аҵара бзианы иҵаны иалгахьоу иҭалаз рацәаҩуп. Иаҳҳәап, ҵыԥх иалгаз. Ҵыԥх иалгаз ҵаҩык даанымхаӡеит аӡә дҭамлакәа. Ара иҭалаз ыҟоуп, Урыстәыла иҭалаз ыҟоуп. Анаҩсан ҳашкол аҿы еиҭагьы еиҿкаауп асекциа каратэ. Акаратэ аганахьала бҩарҵәыра ицаз ыҟоуп. Егьырҭ ашықәсқәа раан убыс иалгаз ҳаӡӷабцәа ҳақьымҵара иҭоу ыҟоуп. Иалган уа аус зуа дууп Кагәбаа-ԥҳа Милана Ҭенгиз-иԥҳа, аординатура азыҳәаны, иара усгьы аус луеит. Сынтәа сара 11-тәи акласс сымоуп. 11-тәи акласс аҿы ҩыџьа аҷкәынцәа арратә зыҟаҵара азыҳәаны академиахь рҽазырхиара иаҿуп Москваҟа, иара убысгьы, нас, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет рҽазыҟаҵара иаҿуп аӡӷабцәа. Нас ақыҭа хәыҷӡак иаҳцәыцәгьоуп, ацара араха зегьы акоуп, нас аграфик ҟаҳҵоит, ахәыҷқәа ҳашьҭуеит, рҽазаарҵоит, нас ма абри «Путь к вершинам» ала ицоит, иҭоугьы рацәаҩуп, нас ҳхәыҷқәа уа Гагәзаниақәа абри ашықәсқәа рзыҳәа ицақәаз. Абас, нас абри арҵаҩцәа рганахьалагьы сара сахыҽхәар сылшоит, избан акәзар, ҳара амҩа ҿықәаҿ ҳаҟоуп. Тҟәарчалынтәи арҵаҩцәа рацәаҩны иаҳзаауеит, Очамчырантәи, иара ус аҭыԥантәи арҵаҩцәа уиаҟара ҳаҟаӡам, ақыҭа иалахәу. Егьырҭ арҵаҩцәа Очамчырантәи зегьы рхатәы машьынақәа иақәтәоуп, есышьыжьымҭан иаауеит, асааҭ 3 рзы аусура ианалгалак аҩныҟа ицоит. Еиҭагьы нас ашкол еиҿызкаауа ҳәа ҳа ҳашкол аҿы нас ишшәасҳәаз еиԥш абри акарате ыҟоуп, егьырҭ ақыҭа школқәа аицлабрақәа мҩаԥыргоит есымша, Урыстәыла ицахьеит акаратист, нас бзиа дахаҵгылоуп, ибзиан цәгьалаҵәҟьа, есымша аԥхьахәқәа ааргоит, ҳаргьы нас аҭаацәа аганы ирыдаҳныҳәалоит. Абас еиԥш, ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Шәеилкаауп, шәеилкаауп, ибзиоуп даараӡа иҳашәҳәаз ажәабжьқәа. Ақыҭа Џьырхәа зынӡа шаҟа школ шәымоу? Џьырхәа ашкол, Џьырхәа ақыҭаҿы хшколк ҳамоуп. Хышколк шәымоуп шәара, нас. Ҩба ихарҭәаау школк, акы жәба рҿынӡа иҟоу. Жә-класск аҿынӡа иҟоу. Аҳа, жәба рҟынӡа. Шәара напхгара зышәҭоу уи ихарҭәаау ашкол. Нас шаҟаҩы аҵаҩцәа шәымада? Ҳҿы 43-ҩык ҭоуп, 43-ҩык хәыҷқәа, егьыс арҵаҩцәа рыла нас 17-ҩык арҵаҩцәа ыҟоуп, амаҭәарқәа зегьы ыҟоуп, иаҳзынхо Гәдоуҭантә бжьҩык арҵаҩцәа ақалақь аҿынтә иааҳгақәо ыҟоуп, маршрут бжьаҵаны иҳамоуп, шьыжьымҭан игоит, шьыбжьон игоит. Ақыҭа аҩныҵҟагьы автобус ахәыҷқәа рзы иҳамоуп, уажәы ааигәа ҵыԥх иҿыцны иҳарҭеит. Ақыҭа аҩныҵҟагьы ахәыҷқәа нас ахара иагхақәо ауп. Ашкол аҿынтәи 4-5 километр зыбжьоуп, убырҭгьы ааигаратәы абас аҭагылазаашьа ҳамоуп. Егьыс шәышкол аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Ахыбра ԥсахуп, аԥенџьырқәа ԥсахуп, аха убри косметический ремонт ҳәа иагуп. Егьыс ҳамчала, нас администрациа рымчала, аҵара ҟәша имчала абас хәыҷы-хәыҷы, нас дара уа ақыҭаҿы инхо аҷкәынцәагьы абас ицхырааны, нас абас иҟаҳҵақәаз ауп, ауадақәагьы ханы ҳагқәа ауп аганахьала. Дәрыԥшь ақыҭа ҩ-школк ыҟоуп. Акы, рыҩбагьы харҭәаау школқәоуп. сара аус ахьызуа ашкол ахадара хазызуа 65-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Адәахьы аремонт ҟаҵаны иҳамоуп, адәахьтәи, аха аҩныҵҟатәи, ишиҳәаз еиԥш, акосметикатә ремонтны ус ҳара ҳхаҭала иҟаҳҵаз акы акәны иҟалаз ауп. Егьыс 2014 шықәса рзыҳәаны Гәдоуҭа араион ахадареи ҳара Дәрыԥшьтәи ҳхадеи рыбзоурала акоридорқәагьы абас аремонт ҳзыҟарҵеит. Сынтәа аԥхын азыҳәан аҵара аминистр аиҳабы дҳазнеин, нас аҩныҵҟа аклассқәагьы дахьынҩналаз егьи илгәаԥхеит, аха иҟаҵатәу рацәоуп. Иҟаҵатәу рацәоуп, убри азыҳәаны егьыс ашкол аҿы иҳамоуп ҳара акәашара, Аҟәантәи дҳазлеиуеит, госансамбль далоуп, Шоуа-ԥҳауп, ахәыҷқәа азыҟалҵоит акәашара. Иара убас иҳамоуп, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, Саида Делԥҳа илызкны иҟаҵоу ауаҭах, избан акәзар, уи раԥхьаӡа акәны аҵара даналга, аусура ҳа ҳашкол аҿы днарышьҭит. Иахьа уажәраанӡагьы лыбжьы ныҩуашәа ҳгәы иабоит, избан акәзар, леиԥш иҟаз апоетесса аибашьраҿы дҭамхар ҟалон, аха аԥсҭазаара ус иҟалеит. Иахьа уажәраанӡагьы ҵыԥх 60 шықәса азгәаҳҭеит, уи иара ашкол аҩныҵҟа ахаҭа, умш иара 60 шықәса лхыҵра. Убас аусқәа маншәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас ахәыҷқәа аҵара рҵар, иҵаратәы иҟоуп, аиеи, ҳгәы каҳажьуам. Ҳаиасырц сҭахуп даҽа зҵаарак ахь. Уи иаҳагьы ихадазар ҟалап, жәаҳәарада, нас ауаҩы иҭагылазаашьа зегь раԥхьаӡа иургылоит, аха нас уи инаваргыланы шәызлацәажәарц исҭаху аҵарадырра ахаҭабзиара. Нас изеицәаҳӡои, уи есымшагьы иҟан, уажәгьы ус иҟоуп, абри ақыҭа школи ақалақь школи еиҿдырԥшуеит ахаҭабзиара аганахьала. Изеиԥшроуи ақыҭа школ иахьа, иоунашьҭуа ахәыҷқәа рҵарадырра, рыҩаӡара абанӡаҟоу? Абри аганахьала иахьа ақыҭа школ лшарақәас иамои? Сара уажә ҳашкол иаҿырԥшны исҳәозар, еснагь еиԥшӡам. Аиԥшымзаара ыҟоуп, ашықәсқәа еиҿырԥшны урыхәаԥшуазар. Уажәы 2024 шықәса рзы ашкол иалгаз аҵаҩцәа рахьынтәи хҩык ахәыҷқәа иалкаау аттестат, аттестат ҟаԥшь ҳәа ҳзышьҭоу ала иалгеит. Аттестатқәа рнаҩсангьы аҵараиурҭақәагьы ирҭалеит. Убарҭ быжьҩык ахәыҷқәа ҳаман, рыбыжьҩыкгьы аӡәгьы днымхаӡеит аҵараиурҭақәа рҿы аҵара рҵоит иахьагьы, уаҟагьы ицәгьам ҳәа ҳаназҵаауа, ицәгьам ҳәа ҳарҳәоит. Ҵыԥхтәи ашықәс азы, 2025-тәи ашықәс азы ҳәа 13-ҩык аҵаҩцәа ашкол иалгеит, 13-ҩык рахьынтәи ҩыџьа еиҭахгьы иалкаау аттестат ала, аттестат ҟаԥшьқәа рыла иалгеит. Иалгаз рахьынтәи хәҩык ауниверситет иҭалеит. Урҭ, нас, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рыла абри «Путь к вершинам» ҳәа имҩаԥысуаз аконкурс рхы алархәны, иара ауниверситет аҿы. Иара ауниверситет аҿы, ааи, убыс ала иҭалаз роуп дара. Иахьа абиохимиа факультет аҿы аҵара рҵоит, аиуристтә факультет аҿы аҵара рҵоит, аҭоурыхтә факультет аҿы аҵара рҵоит. Аҭоурыхтә факультет аҿы ҷкәына хәыҷык дҭалеит, убри «Путь к вершинам» ахь асиақәа анаҟаҳҵоз днеин иара аҳәара ҟаиҵеит, схы ԥысшәар сҭахуп, сцоит ҳәа, дкьышьмариоуп иара. Даан, дыргәаԥханы убыс дрыдыркылеит. Сынтәатәи ашықәс азы хҩык ҳзалгоит, урҭгьы уа, нас, ҳашкол аҿы аҭагылазаашьа рымоуп аспорттә хырхарҭа шьҭырхырц азыҳәа ҩыџьа арахь ҳа ҳауниверситет аҿы абаҩрҵәыра рҽазыркырц ргәы иҭоуп, аӡәы дҭалоит аҳақьымҵара Аҟәатәи ҳколлеџь аҿы. Абас еиԥш аҭагылазаашьа есымша еиԥшымзаргьы, Ҷлоу уажәы сара исымҳәаргьы аӡбахә жәдыруеит, ахаангьы аҵарауаа дуқәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа ирқыҭан иҟоуп. Иара ашкол аҿы аҵара зҵоз роуп убарҭ зегьы иахьа ҳазлаҽхәо, Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус зуа. Ҳаԥхьаҟагьы ус ҳгәыӷуеит, ҳәарада, еиԥшӡам иахьа ахәыҷы илаԥш иабоу рацәахазар ҟалап абри аҭелқәа ахәыҷқәа, са сгәанала иҟазҵо ҳәа сгәы иаанаго, иага уаҩы ампыл ианасуа дрыхәаԥшыргьы, иара ампыл дамысыр, ампыл асшьа изҵаӡом, ус ами? Абни иахәаԥшуеит, рылаԥш хнахуеит, иахьахәлаанӡа убри рылаԥш хызхыз ишахәаԥшуа рурокқәа рцәаанхошәа збоит, хәыҷык уи агангьы нас ҳамоуп. Агьырахь аҵара зҵо ибзианы зҽазыҟазҵо, изҭаху гәыкалаҵәҟьа иҟоугьы маҷымкәа иҟоуп, ҳхыԥхьаӡара шмаҷу ала нас уахәаԥшуазар. Ҳаушьҭымҭацәа аиҳарак аҵараиурҭақәа ирҭалоит ҳәа сгәашәҭоит. Убырҭ ашкол аҿы ироуз адыррақәа рымацара рыла иҭалома, мамзаргьы хазы рҽазаҟарҵома, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Ҳашкол аҿы уажәы амаҭәарқәа зегьы иахысыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Арҵаҩцәа зегьы ҳара, аӡәызаҵәык англыз бызшәа дзырҵоида, зегь ҳара ҳқыҭа иатәу роуп. Арезервқәагь ҳамоуп, нас уажә физика, химиа реиԥш иҟоу амаҭәарқәа хәыҷык аӡәаӡәа роуп иҳамоу. Егьыс ус аус зымуагьы ыҟоуп, арҵаҩцәа ус рзанааҭ рыманы аус зымуагьы ыҟоуп. Ҭхьына ицаны аурокқәа зҭиуагьы ыҟоуп, егьыҟоуп. Уи аганахьала амаҭәарқәа зегьы рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Уажәы, ишысҳәаз еиԥш, иааны иҭалогьы ыҟоуп, аха сабшала, мҽышала хәыҷык ацхыраара ҟаҵаны арахь иааҳашьҭуа, зҽазыҟазҵо, нас, ҳәарада, нас ҳаргьы иаҳҭахыми, уа аҵара дҳарҵоит, уаҳа инкылан ҳтәар, ҳара ҳшызырмыцхраауа анаҳдыруа, нас сабшала, мҽышала ШПП ҳәа изышьҭоу ашкол аҿы аҵара иҵон ҷкәынак, уажәы аҵара дҭалеит уаҟа. Абас зхала иааны иҭалогьы ыҟоуп уи адагьы, аха аҽазыҟаҵарыла иҭалогьы ыҟоуп. Ҳара ҳхәыҷқәа зламаҷу ала, индивидуальныла иазыҟаҳҵар атәы ҳаҟоуп, аха уигьы анырзымхо ыҟоуп. Убри азыҳәан, шәа ишышәҳәаз еиԥш, ашкол абри вузовский подготовки ҳәа иҟоу аҿы нас иааны рҽазыҟарҵоит асабшалеи мҽышалеи. Уи адагьы ԥсыхәа аныҟам ыҟоуп. Уи ашкол аҿы аҩаӡара роуам ҳәа акәым, аха даҽакала иахәаԥшуазар ҟалап убри аган. Еиҳа инарҵаулан ирҵаратәы аҭагылазаашьа роуеит ара. Нас уи ашкол апрограмма зегьы инарҵаулан иузирҵаӡом ахәыҷы ианакәызаалакгьы, иара иоуҳәаргьы, имҵаргьы ҟалоит. Рыцҳарас иҟалаз, еиҭа амни аҭел мыжда ибжьанахоит маҷк, аҵара рҵар рҭахызаргьы, амни ахь рхы дырхуа иалагоит еиҳараӡак. Ашкол иалго аҿынтәи аҵараиурҭақәа иҭалаз ыҟоуп, Урыстәылагьы иҭалаз ыҟоуп, ара ҳаԥсуа университет аҿы аҵара рҵоит ахәыҷқәа. Арҵаҩцәа зегь сымоуп, ус, Гәдоуҭантә ақалақь аҿынтәи ҩыџьа-хҩы роуп иаауа, егьыс зегьы уара аҩныҵҟа ашкол аҿы, ақыҭаҿы инхо арҵаҩцәа роуп. Заҟаҩык аушьҭымҭацәа шәымада сынтәа? Ԥшьҩык ҳамоуп. Ҩыџьа рҽазыҟаҵарахь иныҟәоит аҭоурых аганахьала, аӡәы аспорт аганахьала дныҟәоит. Ажәакала, иалго аиҳараҩык ирылшома иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара? Убри шәацклаԥшуама? Ҳацклаԥшуеит, избан акәзар, агәаҳәара ирымоу азанааҭ анаҳбалакгьы, ҳарҭгьы ҳрыцхраауеит, ҳрывагылоит, даргьы рхы иахәоит, иҭаларатәы аҽазыҟаҵара роуратә иҟаҳҵоит. Ишышәҳәо ала, ақыҭа школгьы хьысҳара амаӡам, ахәыҷы адыррақәа иахәҭоу иоуеит. Аҿгьы уажә ҵыԥх иалгақәаз рыла иуҳәозар, хәҩык выпускникцәа ҳаман, ԥшьҩык еиҳау аҵараиурҭа иҭалеит, уа биохимиа иҭалаз дыҟоуп, аҭоурых аҵара иҭалаз ыҟоуп, филологически иҭалаз ыҟоуп, ҷкәынак дрылан, нас уи физкультурный дҭалт. Егьи ахәбатәи аколлеџь ахь дцеит, нас уажәы абра изышәҳәаз еиԥш дополнительно арепетиторство, егьи аԥшьыгны ҳаимаӡам, нас арҵаҩцәа ианрымоу аамҭа, ианрымоу алшара, абас ирымоу алшарала ирыцхраауеит, ирывагылоит, нас аҭалараҿы азҵаарақәа еилкаатәума, абас иара хаҭалагьы абас азыҟаҵара анаҭахугьы абас инрывагылоу ауп. Уи аганахьала, нас, ну, иҭоу маҷу азакәу, нас, урыхьӡаратәы ыҟоуп, иҟоуп ахәыҷқәа абас, нас, хаҭа-хаҭала абас, нас, урывагыларатә, урыцхрааратә. Актәи ашықәс азыҳәан 10-ҩык аҵаҩцәа ҳаман, сынтәа 11-ҩык, сынтәа 10-ҩык. Аҵыԥх иалгаз аҵаҩцәа еиҭамлаз ҳәа аӡәгьы дҟамлеит, ҩыџьа еиҭа аӡӷабцәа, аколлеџьҿгьы нас аҳақьымра аганахьала, досу дара рзанааҭқәа Иара убасгьы исҳәарц сҭахуп, ашкол аҟны рҽазыҟаҵан, нас, ацхыраара ҳҭахуп анырҳәалакгьы, дызусҭазаалакгьы аӡәгьы мап ацәикӡом. Ақалақь аҿы антәи иаауа арҵаҩ лоума, зегьы иазыҟарҵоит ҳара аҭыԥ аҟны, аха зегь акоуп, абра ишышәҳәаз еиԥш, иааны арахьгьы рҽазыҟарҵоит сабша-мҽышала. Иҭалоит аҭоурых, аҭоурых афакультет дҭоуп ҳара ҳҵаҩы Аԥшьлаа Едгар. Иара убасгьы ирацәаҩӡаны аӡӷабцәа, аиҳәшьцәа Гагәсаниа апедагогикатә факультет сынтәагьы иҭаларц ргәы иҭоуп. Абри абас ҳҭалоит анырҳәалакгьы, нас ахәыҷқәагьы ирывамгыло, ишшәасҳәаз еиԥш, арҵаҩы дааӡам, иара аԥсуа здиуа арҵаҩгьы есымша иазаалҵоит Гәыргәелиа Кама Руслан-иԥҳа, Саӡба Оксана. Абас еиԥш ахәыҷы агәаҳәара аниоу, аӡәы арҵаҩы мап ацәылкуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Избан акәзар, урҭ раԥхьатәи рԥеиԥш, раԥхьаҟатәи рымҩа, абри ҳҭахуп ҳәа анирҳәалакгьы, нас арҭ аибашьра ашьҭахь ииз ахәыҷқәа роуп, рҭаацәагьы иҿарацәоуп, нас иоуп убарҭ рҩызцәа хәыҷқәа, абыржәы иалго рхәыҷқәа, ҳара аҵара зҳарҵоз. Урҭ рхәыҷқәа рыман ианааилакгьы ҳара ҳаигәырӷьоит, урҭ акы, нас, ирҳәо мап ацәаҳкӡом, аиаша азыҳәан, аԥеиԥш лаша, амҩа лаша шәықәлааит ҳҳәоит. Абас еиԥш ацхыраара раҳҭоит. Амала сара ҵыԥх иалсыргақәаз дара рхала иҭалаҵәҟьеит урҭ аҭоурых факультет, абиологиа-географиатә факультет, атуризм аганахьала, аӡәы адизаинер дҭалеит, дара рхалаҵәҟьа, уи аҽазыҟаҵарагьы ҳаусҭиагьы имааӡеит, дара рхала иҭалаз роуп. Уи гәаҳәароуп, избан акәзар, ну, аҽазыҟаҵара уигьы бзиоуп, аха дара рхала ианҭало иаҳа агәаҳәара анроуа, уи даараӡа угәы иахәоит, ибзиоуп. Нас, излашәҳәо ала, ақыҭаҿы ашкол иалго ахәыҷқәа еиҳарак иалырхуа азанааҭқәа, ишышәҳәаз еиԥш, географиа, биологиа, ҭоурых, педагогика иадҳәалоуп. Убри аҿы анырра иаҳа иҟазҵода, шәара шәакәу, дара ахәыҷқәа рхала ирҭахыҵәҟьаны ицома убри ахырхарҭахь? Иаҳҳәап, арҵаҩцәа, нас, даараӡа уахь зхы зырхәо маҷуп. Абраҟа аҭагылазаашьа шԥаҟоу, ахәыҷқәа дара рхала ирҭахума урҭ азанааҭқәа? Мамзаргьы шәаргьы, нас, ишәымдыруа, шәышкол иагу иабзоу, ишԥаҟоу? Ну, абри ажәбатәи акласс аҿынӡа инеилакгьы, нас ҳразҵаауа ҳалагоит, иарбан хырхарҭас, нас, шьҭа аԥсҭазаарахь шәхы шәархәо шәалагоит, шьҭа шәҭыԥ ҳахоит, шьҭа аԥсҭазаарахь шәцоит, иарбан хырхарҭоу иалшәхуа ҳәа ҳанразҵаалакгьы, макьана иҳаздырӡом, егьиума рҳәоит, ажәбатәи акласс аҿы инеилакгьы, нас ианҳарҳәалакгьы, иаҳдыруеит шьҭа дара рхырхарҭа. Нас убри ала иазыҟаҳҵоит ҳаргьы. Нас рҽазыҟарҵаратәы, ирылшаратәы аҭагылазаашьа раҳҭоит. Арҵаҩцәагьы ирыцхраауеит, ҳаицхыраауеит, дара иалырхыз азанааҭ бзиа аналырхлакгьы, ҳарҭгьы ҳрывагылоуп. Уи иҟан, инрыцаҳҳәоз иҟоуп, инрыцаҳҳәо абри ахәыҷы данубалакгьы, идырра азгәаҭаны, иаҳа азанааҭ инало ҳәа абас ҳгәаанагара ҳҳәоит аиҳарак, нас арҵаҩцәагьы, нас, аха, ну, да, ахәыҷқәа, аиаша азыҳәан, дара иалырхыз ала абас, нас, егьа ирыцуҳәаргьы, егьа, нас, абри иаҳа уаналоит ҳәа иоуҳәар, иара итәаҿы дцоит, иара итәы иаҳа абас иҽазкны, нас, убас иаақәу иаҳа ирацәоуп. Уи иҟан, ааи, нас, иаҳзыӡырҩқәозгьы, нас, абри снаналоит, абри ишәҳәаз сацныҟәоит ҳәа абас. Аха еиҳарак дара рхала занааҭ алхны, дара рхала ицаны, абас екзаменқәа аҭаны, егьи, нас, ҳрывагылоит, ҳрыцхраауеит уажәшьҭа, нас, ирҭахыз убас иҟан, ҵыԥхцәа иалгақәаз хҩык ахәыҷқәа ҳаман. Аӡәы таможенный сҭалоит иҳәеит, аӡәы исторический сҭалоит иҳәеит, егьи педагогический ҳәа абас иақәкны ирыман. Вот буквально маи, апрель аҿынӡа абас, нас рымнение рыԥсахт, театральный иҭалт. Театральный иҭалт. Рыхҩык театральный иҭалт. Хырхарҭа алырхын. Абра театр аҿы аус зуа, абри ҳастраница ибан, нас дынрыхәаԥшын, абарҭ аналоит ҳәа, нас, игәаԥхан абри ҳамероприятиақәа рҿы ихықәгылаз, дааин дарацәажәон. Убас иаирҳәеит, убас иргәаԥхеит даргьы, нас, убри занааҭ иара уажәгьы, уажәнатәгьы иқәгылоит, ҵыԥхоуп ианҭал, уажәнатәгьы аспектакльқәа рҿы ихықәгылақәо ауп, егьиуп, нас. Ҳара арҵаҩцәа иаҳҿыԥшны ҳәа ухәыцыр, изаҳҿымԥшри иаҳҳәап, са схатә акәӡам исҳәо, аха Ҷлоутәи ашкол аҿы абри зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ зху арҵаҩцәа хҩык аус руеит. Зыхьӡ нагаз ауаа есқьынгьы уажә арҵаҩцәа иахьа иҳадгыланы аус зуа срыхцәажәозар, Спирдон Димитри-иԥа Адлеиба ишкол иааӡаз ҳауп сҳәоит. Избан акәзар, убас еиԥш иҟаз, ахаан иага урыхцәажәаргьы зыӡбахә уҳәашаз арҵаҩцәа дуқәа, Ҷлоу Шьудиа Константин-иԥҳа леиԥш иҟаз арҵаҩцәа аус руан, хымԥада, урҭ рҵаҩцәа бзиа ибаны, рзанааҭ алаҳхып ҳәа зҳәогьы ыҟахап, ҳәарада. Аха уажә иахьатәи аамҭа убас еиԥш иҟоуп, хәыҷык аекономикатә факультет, егьи аиуристтә факультет иаҳа ианалырхуагьы ыҟоуп. Арҵаҩы изанааҭ алызхуагьы ауп, аха ҳара ишырҳәаз еиԥш, сҩызцәа 10-тәи акласс инаркны ҳазҵаауеит ҳаргьы. Иарбану иалышәхуа? Уара абас абри амҩа илухыр иаҳа иуманшәалоуп ҳҳәоит, аха еиҳараӡак ацхыраара ҟаҳҵоит рҭаацәеи дареи иамаҳкуам. Рҭаацәеи дареи иалырхыз азанааҭ роуртә еиԥш убас ацхыраара ҟаҳҵоит иахьынӡаҳалшо. Нас дасу иара имҩа шылихуа еиԥш, убас еиԥш. Шәаҳәарада. Нас, иашоуп, ари ахәыҷы ашкол даналго, ҩымз-хымз шыбжьоу иӡбаӡом, ари 11-тәи акласс даналагалак, даннеилак нахыс иалихуеит изанааҭ. Аха иагьа ус акәзаргьы, иоуп, абра аҩызцәа ишырҳәаз еиԥш, хәыҷык аныбжьахалакгьы ззанааҭ зыԥсахуақәагьы ыҟоуп. Иҩызак убрахь дцо ибар, нас убри агәыбылра икыр, нас бзиоуп, уеиха, абааԥсы, убри уихьӡа, ус иҟаланы еиццаны еицҭалақәогьы ыҟоуп. Нас ари ашкол апроцесс салацәажәозар, арҵаҩы есымша аҵаҩы аус идиулоит. Аха сара убас еиԥш сгәы иаанагоит, мчыла акгьы узыҟаҵаӡом ҳәа. Абри аурок аҿы ҳаннеилак, нас аԥсуа бызшәа, алитература ҳамҭиуеи, убас еиԥш ирызнаҳгоит, гәык-ԥсык ала ҳгәы ҭыӷьӷьа, анаџьалбеит, абри еилыркаандаз, уаҵәы иааины ахәшьара бзиақәа роундаз ҳәа. Зынӡа узқәымгәыӷуа аҵаҩцәа иаҳа, нас, иаҳа ибзианы рхы аадырԥшыр рылшоит. Абри апрофессиагьы азанааҭ аналырхуагьы убыс сгәы иаанагоит, дара бзиа ирымбо иадуцалеит ҳәа бзиа ирбаӡом. Уи аҵыхәанынӡагьы инаргоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Дара иалырхуеит дара рзанааҭқәа, ҳаргьы ҳрыцхраауеит, жәаҳәарада. Нас аҭаацәеи ҳареи ҳаимадоуп, убри ҳара ародительский актив бзианы иҳамоуп, аҭаацәа ҳадгылоуп, нас ашкол аҿы џьара аиԥыларақәа аныҟоугьы дара еиҿыркаауеит, аӷьараҳәа иҳадгылоит. Ахәыҷқәагьы нас акагьы рыгдырхаӡом, уажәтәи ахәыҷқәа ирыгуи, акагьы рыгӡам. Убри азыҳәан ирҳәаз, убри иахьа акы рҳәар, убри ирымоуп, еиқәшәоуп, рырҵага шәҟәқәа рыгӡам зегьы. Ара Аԥсны аҳәынҭқарра иаҳнаҭаз ашәҟәқәа рнаҩсангьы Урыстәыла иҭыжьу иҳамақәама, иаахәаны ирзааргоит аҵара азыҳәан. Ажәакала, нас, азанааҭ архраҿы аиҳараӡакгьы дара рхала, дара рхала, дара рхала роуп. Уи даараӡа ишьахәуп, жәаҳәарада. Даҽа зҵаарак, нас, уи ҳабымҭаргьы ҟалон ҳәа шәгәы иаанагар ауеит, аха абызшәа аҭагылазаашьа ҳалацәажәарц сҭахуп, мап, маҷк, уи, нас, ақалақь аҿы апроблема ҳамоуп, ижәдыруеит, аха ақыҭа школқәа рҿгьы иныҵаҩ-ааҵаҩны ирҳәоит, абызшәа апроблема цәырҵит ҳәа. Иабанӡаиашоу? Аамҭа иҟанаҵоит зегьы. Иахьатәи аамҭа аинтернет иаамҭахеит. Уи акәзар ҟалап, абызшәагьы рханаршҭуа иалагеит. Изхысҳәаауа, ақыҭаҿы иаанханы иҟоуп абызшәа. Абызшәа иаҳа ирҳәоит. Иахьа арҵаҩы амҩадула дааиуазар ахәыҷқәа, лара дааиаанӡа ашҭа иҭалаӡом, илзыԥшны игылоит. Уигьы ԥсуароуп, уигьы ламысуп, еилыркаауеит. Ҳхатәы бызшәала ҳцәажәоит ҳазегьы, нас, инаҷыданы амаҭәарқәа рҿы ауп акәымзар, егьырҭ аурыс бызшәеи алитературеи аҭоурыхи урыс бызшәала иахьыҟоу егьи ауп акәымзар, егьыс абызшәа ахаҭа макьана иҳамоуп ҳара ҳқыҭаҿы. Ҳқыҭақәа рҿы иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаанханы иҟоуп, ирҳәоит. Адәахьы, адәахьы, нас, уи адәахьы ахәыҷқәа ҳара дара-дара шԥеицәажәо? Уи аҭел анаргара иаҳуаӡом, ирымҳхуа ҳалагеит, иҟанаҵо анаҳба. Аурок ианалгалак аамышьҭахь ираҳҭоит рҭелқәа, аха, ну, адәахьы сыздыруам, маҷк иалацәажәозар акәхап, нас абызшәагьы, аурыс бызшәагьы маҷк ирҵароуп. Жәаҳәарада, уи шаҟа бызшәа рдыруа иаҳагьы еиӷьуп, аха полиглотхоит. Аԥсшәа рхатәы бызшәала. Аԥсшәа ақыҭаҿы иҟоуп, иаанханы иҟоуп, ирҳәуеит, рызегьы ԥсышәала ицәажәоит. Рбызшәа рдыруп, аиҳараҩык рбызшәа цқьоуп, цқьаны ицәажәоит. Аха изызгәашәҭаз еиԥш, иҟоуп убас адәахьы рҩызак аԥсшәагьы ицәыцәгьазар, урысшәала дцәажәозар, зегьы иара ихьыԥшшәагьы нас уахь иианагоит. Иианагоит ҳәа абас, нас, ну, излауала, нас, ҳахәыҷқәа маҷуп, излауала, нас, ҳрыцклаԥшуеит, егьиуеит, рҵаҩцәа егьи, нас, ирыцырҳәоит, егьиуеит, нас, ԥсышәала шәцәажәалеит, аԥсшәа ԥсышәала шәҳәалеит, ианааиуа аӡәы данааиуама, аӡәы дынтәоума, нас, зегь иганахьала, нас, уи ҳәагьы цәгьаӡам, уи иҟоуп, ааи, изызгәашәҭаз еиԥш, проблема хәыҷқәак, ааи, изцәырҵуа иалагт, уи изхароу зегь, ҳазегь еицаҳдыруа ҳауп, аҭелқәа ирку ауп, насгьы аҭаҳцәа дара-дара аиҿцәажәара аԥыхьатәи еиԥш ирымаӡамыз, аха уааԥшуан, ахәыҷы уи иацәажәароуп, ахәыҷы ицуҳәароуп, дара аҭаҳцәа роума, рҵаҩцәа роума, нас абас хәыҷык ахәыҷы внимание иҭахуп, ани телефон аниҭаны дшеиқәикып ҳәа, нас ма ани убригьы иахҟьоит ҳәа сахьалаԥшуа. Амала, нас, ицәгьаӡам, иаԥхьоит, ицәажәоит, нас, рбызшәагьы цәгьаӡам, ицқьоуп. Иахьатәи ақыҭа хәыҷы, зҵаарак наиуҭар, аҭак, нас, изыҟамҵаӡо, иаҳҳәап, аԥсышәала инҭырҭәааны шырҳәо еиԥш, ихы дақәгәыӷуа, абас уааидгылар, аԥсуа хәыҷы ишиҭаху аԥсышәала аҭак изыҟамҵаӡо. Аԥсуа школ аԥсышәала ицәажәароуп, ари ҳхатәы бызшәа жәытәнатә аахижьҭеигьы имырӡӡакәа иааҳго ҳбызшәа, ҳаҷкәынцәа фырхацәа рхы ақәырҵеит ари Аԥсынтәыла, нас, ҳара ҳхатәы бызшәа имыӡроуп, ахәыҷқәа есымшагьы ирылаҳааӡоит. Ҳара, нас, абри ҳқыҭа иалҵыз аҿар, ҳара ҳвыпускникцәа, нас, ҳаушьҭымҭацәа, абарҭ ирызкны акәакьқәа ҳамоуп. Иаҳҳәап, Иуанаа рҭаацәа, Мамаҵ Ҟарашьыл, абас, абас акәакьқәа ҳамоуп. Абри акәакь аҿы уаннеилак, аиаша азыҳәаны, угәы ухы-ужьы қақаӡа игылоит. Уажә ааигәа абри Восточный фронт иаадыртуа азыҳәаны аиҿцәажәара ҳаман, иааҳаԥхьеит ақыҭа анацәа, абацәа, нас ақыҭа иалахәу зегьы, ақыҭа анапхгаҩы. Дара ахәыҷқәа еигылан ажәеинраала анырҳәоз даргьы ҵәыуон. Нас убырҭгьы ирызнаугароуп, агәыбылра ду ркыроуп ҳара ҳфырхацәа, аибашьцәа абри азын иахьа иаҟан убыс еиԥш ацыԥҵәахақәа, нас, шәара шәҿаԥхьа ҳхырхәоит ҳара ҳәа, дара ахәыҷқәа аҷҷаҳәа ицәажәо иахьырҳәоз, угәы еизнарҳауан. Урҭ фырхацәоуп, иашоуп, рыхьӡ ԥсра ақәым. Ҳара, нас, ақыҭаҿы иалҵны акәасқьа, сара жәаҳәарада абри салаҽхәар сылшоит, ақыҭа антәи иалҵны ҭаацәак иара усгьы имцаӡеит ақалақь ахьы. Ақыҭа иазааигәоуп, аԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәоит, убри. Ажәакала, ишышәҳәо ала, абызшәа аҭагылазаашьа бзиоуп. Аиеи, аӡә даннеиуагьы убырҭ дара ахәыҷқәагьы шгылоу, нас, ишышәҳәаз еиԥш, абраҟа аиҳаб иаԥхьа аӡәгьы, нас ҳара аҩныҵҟа акоридор ҳамоуп. Сасык даауашәа анырбалакгьы, иаша азыҳәан, акаҵан исҳәом, абарҭ ахәыҷқәа, абарҭ еиҳарак младший класс радны игылоу. Ианааҩналалакгьы, егьыччоит, аи, аԥсынҵры бзиа шәоуааит рҳәоит, нас аӡә дара џьара сасык данаҳзааиуа. Убригьы, нас, изыбзоуроу рҭаацәа, ҳара, абас ирылаҳааӡоит. Ҳа ҳашкол атәы иалкааны иуҳәозар, иахьатәи аамҭазы акәым, иаҳхысхьоу аамҭақәа рзынгьы са исыздырӡом уи еиԥш ҵаҩык аԥсшәа изымдыруа ашкол аҿы дызмцәажәо ԥсышәала уи еиԥш апроблема ҳаманы ҳәа. Аурыс школқәа рҟынтәи ианнеилакгьы ахәыҷқәа иара уа аԥсшәагьы иара уа ирҵоит. Аԥсуара аганахьала, ҳәарада, нахьхьынтәи аӡә дааиуа рбар, агәашә аартны игылоит, рхатәы бызшәала ицәажәоит, изымцәажәо, иззымдыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Аха шәымбои, нас, сара ус сышкол иҭагӡаны мацара ҳахәаԥшуа, уи еиԥш исҭахӡам аԥсуа бызшәа апроблема. Аӡәгьы изимаӡаӡам иахьа апроблема ӷәӷәа шҳамоу ҳхатәы бызшәа азыҳәан. Нас абас ҳанеицәажәогьы исҭахуп хәыҷык нас иҟоу ҳалацәажәара. Хымԥада, зегьы ашкол аҿы аԥсышәала ицәажәоит, аха сара ашкол шәхымс сынхыԥшны наҟ иҵегь сыԥшуеит, абрахь иҟоузеи ҳәа. Убрахь ҳахьыԥшуа ашәарҭара збоит ақыҭақәа рҿгьы. Ҳа ҳқыҭа мацара акәӡам, егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы ашколқәагьы, Очамчыра араион аҿы исзымдыруа ашколқәа ҳәа ус, Очамчыра ақалақь аҿгьы аус сухьеит, исбарҭоуп ашәарҭара шыҟоу. Избан акәзар, избан ҳәа нас уажәы сахьазхәыцуа изыхҟьозеи ҳәа ҳҳәозар, аҭаацәа аурыс бызшәа иаҳа аперспектива аманы ирбоит аԥсуа бызшәа еиҳа. Абри аҩнаҭа аҿы зырцәажәо, еиҿызкаауа, ахшара зааӡо ан лами, анацәа қәыԥшцәа рганахь ус ихәыцуеит, ус ихәыцуеит, аперспектива иаҳа аурыс бызшәа иамоуп ҳәа сара ус исбарҭоуп. Аҟынтәи аҭел ҳәарада ирыцхраауеит. Аҭел ҳҳәеит, аха ҳтелербагақәа зегьы рҿы иааԥшааны уахәаԥшыр, иахьа хәлаанӡа ԥсышәала ицәажәо амультикқәагьы ыҟоуп. Уи аныҟамыз иҟаӡам, иҳамаӡам, ҳрыцҳауп ҳәа ҳашшуан, усами? Аха убри иабантәиаауеи нас? Иахьынтәаауа аҭаацәарақәа рҿы ауп. Ашкол аҿы ианнеилак, ашкол аҿы Ҷлоу ақыҭантәи ҳашкол ахь иааиз иакәым, Аҟәатәи ашкол аҟынтә инеиз ахәбатәи акласс аҿы зынӡа иззымдыруаз ахәыҷқәа иахьа ишырҭаху ԥсышәала ицәажәоит. Ирымҵар ауам, ирҵоит уи. Аха уи иахьа. Шәаргьы, сыздыруам, шәқыҭақәа рҿы абас аҭагылазаашьа бзиа ыҟазар, даараӡа сеигәырӷьоит, школк иҭагӡаны мацара аԥсуа бызшәа апроблема ахәаԥшра сҭахӡам. Ҳаԥхьаҟа иахәаша хәшәык џьара еиԥш аалатәуп, исыздыруам иахәо арбану. Ҳбызшәа зехьынџьара абжьы гартә еиԥш ишьҭыхтәзар акәхап, ҳбызшәа, ани аурыс бызшәа апривилегиақәа ҳаракны изырԥхьаӡо, нас еилаҳамкаауеи, убарҭқәа зегьы, ҳәарада, ақалақь аҿы иахьа ишԥаҟоу абызшәа аҭагылазаашьа? Ақалақь аҿы ҳбызшәа аҭагылазаашьа бзиамхакәа, ақыҭақәа рҿы ишьҭыхны аҩаӡараҿы иҩаганы изыҟалаӡом. Избан акәзар, ақыҭа хәыҷы ҳәа иахьа дқыҭа хәыҷуп, аха уаҵәы арахь дааиуеит, арахь дааироуп, ҳаиҵыҵыроуп, аҵара иҵароуп. Ақыҭа убас еиԥш иҟалароуп ҳаԥхьаҟа абри ақалақь акагьы иаҵамхо, аха ақалақь аҿгьы ақыҭаҿгьы ирзеиԥшны ҳбызшәа абжьы галароуп. Сара ус агәаанагара сымоуп. Убасҟан, хымԥада, иахьа иаҳбо ашәарҭара, уи са сымацара сакәӡам, шәаргьы ишәбарҭоуп, убри иаҳбо ашәарҭара иаҳа иԥсыҽхоит. Аԥсуа хәыҷбаҳчақәа рыҟалара, абри ахәыҷы ҳәа сызҿу аҩны мацара дыҩнаны, ани аҭел иҭаацәа идыркыз мацара иара ииҭаху аартны дахәаԥшуа акәымкәа, иахьа хәыҷбаҳчаҿ днеины иаҭаху апрограммала даназыҟарҵо, ианидырҵо, хымԥада, абызшәагьы иаҳа ишьақәгылахоит. Егьи ашколқәа рҿы аҭагылазаашьа цәгьақәа ыҟаӡам. Ҳа ҳҿы мацара акәым, зехьынџьарагьы ишырҳәаз еиԥш, ҳарҵаҩцәа ҳамоуп, ашәҟәқәа ҳамоуп, аԥхарра ҳамоуп, араион аҿгьы ишәҭахузеи ҳәа иҳазҵаауеит, иҳадгылоуп, ҳәарада, урҭ рџьабаа азгәоумҭаргьы ҟалаӡом. Аха ани апроблема хәыҷык иҵауланы наҟ хара иҟоуп, ашкол аҿы мацара акәымкәа. Убри ариашаразы сара сакәым, нас изыхәҭоу, еиҳа иахәаԥшыша апроблема ииашаҵәҟьаны иахәаша зыԥшаауа ауаа ыҟоуп, ҳәарада. Убарҭ азҵаарақәа зегьы азгәаҭазар, абызшәа аҭагылазаашьагьы иаҳа еиӷьхоит. Шәара ишәҳәеит, ақалақь аҿы абызшәа аҭагылазаашьа ӷәӷәахар, ақыҭаҿгьы еиӷьхоит ҳәа. Уи агәаанагара ақалақьуаа ирымаӡам, изықәгәыӷуа ақыҭақәа роуп, шәаҳәарада. Ара маҷк иазгәашәҭеит, араион ахадара аҟынтәи ацхыраара ҳамоуп ҳәа, нас иаҳҳәап, абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иара аҳәынҭқарра аҟынтәи иоума, шәраион ахадарақәа рҟынтәи иоума, иарбан дгылароу, иарбан цхыраароу ишәоуа, насгьы иаҳҳәап, аԥхьаҟа азыҳәан абри ақыҭа школ аԥсҭазаара еиӷьхарц, аҭагылазаашьа еиӷьхарц, ацхыраара иаҳа иабаҭаху, иабаҟаҵатәу, уи иаҳа иарбан хырхарҭоу иалышәкаауа, иаҳҳәап. Шәҭагылазаашьақәагь цәгьаӡам, шәҳәеит, нас иааидкыланы, егьа убыс акәзаргьы, ақыҭа школ иҵегьы ишьҭаҳхырц азыҳәан аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵатәу. Уажәы сара сахьахәаԥшуа сышкол иаҳа иагу рацәоушәоуп. Егьырҭ раасҭа шәырԥшуазар. Уи азоуп, аганахьала исҳәаша рацәоуп, уи уажәы ара сазашшо или там сзаҳәо акәӡам, сара уажәы иахьа избо сышкол аҿы проблемас иамоу, Абри кружокқәа, нас, абра измақәоу ыҟоуп, акәашара кружокума, амузыкалтә кружокума, абра каратэ, нас, ҳаргьы иаԥшьаҳгахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, атренерцәа ҳԥшаауан, иаауан. Ну, шықәсык абжаҟара изнеиуеит, уаҳа уаҟәыҵуеит, избан акәзар, ахәыҷқәа маҷуп, соответственно, аҭаацәагьы маҷуп. Нас илырхуа аԥара, аулафахәы маҷуп, ала, нас аус изуӡом, уи ирыцҳашьаны, шықәсык иназгоз дыҟан, ҩышықәса иназгоз дыҟан, иоуа егьыҟамкәа, нас аҭаацәара ирцәыцәгьахоит. Зныкымкәа ҩынтә ас ҳалацәажәон, нас уи издыруеит, уи азыҳәан штат зыҟам, аха нас убас уигьы цхыраарак аиур бзиан, уигьы хәыҷык ақыҭа школгьы авторитетгьы иаҳа ишьҭнахуеит, иаҳа аиҳараҩык абри Гәдоуҭа, нас ҳҿы, нас ақалақь ахь изгақәоу ахәыҷқәа аиҳарак ирҳәо, акружокқәа ыҟаӡам, асекциақәа ыҟаӡам, убри ауп еиҳарак. Изыхҟьо ҳәа. Убри ауп ҳдара, нас, причинас иарҭо, ирҳәо. Егьыс, ну, ҳҿы аспортзал ҳамаӡам. Нас мини-стадион ҳазҭыргоуп, мини-стадион ҳамоуп, аха аспортзал хаз иҳамаӡам. Нас еиуеиԥшым азҵаарақәа ыҟоуп. Нас еиҳараӡак, нас, вот абри секциақәа, кружокқәа анкьагьы ыҟан, абри, нас, ну, убарҭ хәыҷык аҭагылара ҳаур бзиан. Шәара иахьынӡаздыруа, араионтә еизарахьгьы депутатс шәыҟоуп ақыҭа аҟынтәи, нас убригьы, иаҳҳәап, лшарак еиԥш шәхы иашәырхәар амуӡоу, иаҳҳәап. Аԥшьгара ма аҳәара, уи уадаҩӡам, аха иагышәмыжьыц, усума? Уфинансқәагьы урыхәаԥшроуп, араион биуџьет иамоу ҳдыруеит, уи штат ҿыцқәа ауртратәы ашколқәа зегьы рзы цәгьоуп, уи иҟазгьы алшара, уи ҳаԥхьагьы ирӡбахьазаарын, аха макьана ҳраион алшара уи уамаӡам. Аԥсуа литературатә кружок алаҳгалеит сынтәа. Убри алитературатә кружок ҟалара азыҳәан иахьатәи аамҭа иақәныҟәо ауаҭах ҳамаӡам. Уи ҳара ҳхала иеиқәҳаршәаз, аха уахь утәаратәы, уҽазыҟаҵаратәы иҟаҳҵеит ауп. Аха иара аамҭа иақәшәаратәы, иахьатәи аамҭа ҽакалашәа ҳаҟами, убри азыҳәан аамҭа иақәшәараны иҟалара азыҳәаны аԥсуа литературатә кабинет ҳҭахуп. Иҟазароуп. Абызшәеи алитературеи ҳаԥсуа қыҭақәа рҿы ирылаҳарҵәароуп, иҳарԥхьароуп, ашәҟәқәа наганы ихынтә аагоит, авторцәа зусҭада ҳәа, адәахьтәи литературатә, сахьаркыратә литература иаԥхьаратә иҟаларатәы, еилдыргаратәы. Агәаҳәара сымоуп аԥсуа литературатә кабинет. Макьана аӡәгьы ҳамҳәаӡац, нас абри иҟаҵатәуп, егьиуп, аха нас иахьатәи аамҭа иақәныҟәо иҟазарц агәаҳәара сымоуп, иҟалозар, убри сҭахуп. Егьыс нас акәашара уи атәы сҳәеит, нас уи адәы Аҟәантәи дҳазлеиуеит, асабшеи мҽышеи ахәыҷқәа азыҟалҵоит, аҭаацәа илырхуеит нас уи аԥара, аӡәгьы мап имкӡацт, есымзы алахәы шлоуац илоуеит, ахәыҷқәагьы ныҟәоит. Иара ҳқыҭаҿы, иара Брыԥшь идууп, маҷк 3-4 километр бжьы-хыбжьы иааны, нас акәашара рҽазыҟарҵоит. Аҭагылазаашьа абас иҟоуп. Шәеилкаауп, шәеилкаауп. Ҳара ҳашкол хаҭала цхыраарас иаҭаху ара исҳәахьеит, акапиталтә ремонт аҭахуп. Ахыбра даараӡа зышьаҭа ӷәӷәаны иҟаҵоу хыброуп, иӷьазӷьазуа ишырҳәо еиԥш, еиҟәҟаца иҟоуп, мацара нас иацхраатәуп ирацәаны. Адәахьтәи аҭеиҭыԥш зынӡак иахьа ибзиамкәа иааԥшуеит. Ашьҭахьтәи ашьыхқәа амҵхьеит, ҳәарада. Акошькақәа ашәқәа иԥсахтәуп, иԥсахуп, хыб ҿыцны иҟаҵоуп, ишысҳәаз еиԥш, агьырахь нас ацхыраара маҷымкәа иаҭахуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәа еихагылак рҿоуп аус ахьаҳуа, ахԥатәи аихагыла иара ус иҟоуп. Аха ирхыбижьҭеи аҭыӡқәа беит уажәшьҭа, нас иҟацаӡа иҟаҵоугьы абри адашьмоума, мамзаргьы аҭуанқәа роума, иҟаҵоу ыҟоуп, аха ацхыраара рацәаны иаҭахуп, хымԥада. Уи, нас, ишысҳәаз еиԥш, агәыӷрақәакгьы ыҟазаргьы, ҳәарада, зегь реиҳа иахьа ҳзыргәаҟуа убриоуп, идуу зҵаарас иҳамоу. Аамҭақәак рзыҳәа Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы ишыҟаз еиԥш, акабинеттә система ыҟан, алабораториа ӷәӷәаны ашьапы иқәгылан аус анауаз еиԥш, иахьа иҵегьгьы аҽаԥсаххьеит аԥсҭазаара. Ашкол еиуеиԥшым ацхыраагӡатә ҳәа анкьа ҳхы иҳархәоз акәӡам, иахьа ирацәаны иҟоуп. Иҳамақәоугьы рацәоуп, анҭ апанельқәа роума, егьиума, ҳхы иҳархәоит акомпиутерқәа, егьи, аха иҵегьы нас ҳаамҭа иақәшәо иҟаларц азыҳәа ирацәаны ацхыраара аҭахуп, хымԥада. Ус ҳқыҭаҿы иҟоуп акультура аҩны, уа еизааигәоуп ашколи акультура аҩни аҟынтәи акәашара, ашәаҳәара, нас иара амузыка дырҵара, егьира урҭ ахырхарҭақәагьы аус руеит. Аспорттә хәмаррақәа, волейбол ҳамоуп, аӡӷабцәа рзынхаз, аҷкәынцәа рхазы, уигьы аус ауеит. Иҟоуп самбо азыҳәа идзырҵо, ҳқыҭа иалҵыз аҷкәын, Дануа ҷкәыноуп, иара ахә ишәоит, ауаҩы днеины идирҵо, уи зегьы ҳамоуп. Абас, ҳәарада, аҵара шықәс ианалаго, џьара акы ҳҭахызар ҳҳәап, класск аремонт ҟаҳҵарц егьирц, уигьы ацхыраарақәа ҳарҭоит, араион аҵараҟәша аҟынтәи шәыгала ҳаиқәдыршәоит, нас ҳара ҳхатәы џьабаала, нас, аҭыԥ ахь инаҳгоит, ахәыҷы илаԥш зынӡак иацәыцәгьамхартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥаҳҵоит, аха ишысҳәаз еиԥш, аремонт ҳҭахуп. Еицаҳзеиԥшроуп иара, акапиталтә ремонт амацара иазхаӡом. Иаҳараӡак ахәыҷқәа ақалақь ахь изго аремонт бзианы ихыҟаҵом, иҭаацәагьы ирҭахыми. Усоуп ишыҟоу иара иакәызаалакгьы. Аусовиа бзиа, ҳаурысшәала иаҳҳәозар, аусовиа бзиа ихыҟоуп ахәыҷқәагьы ахьцо, аҭаацәагьы ахьырҭаху. Излауала иаанкыланы иҳамоуп. Ахәыҷбаҳча ыҟазар ҳара, сынтәа февраль мза азыҳәан ашколқәа раанӡатәи ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҳгәаҳҭеит, 32-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп ақыҭаҿы. Аха урҭ, шәымбои, урҭгьы рхы сахьахәаԥшуа ақалақь ахь икыдызҵахьоу аҭаацәарақәагьы ыҟоуп, избанзар, рхәыҷы ушьҭа хышықәса ихыҵит, хәыҷбаҳчахь дыҟазар рҭахуп. Иара убас ҳа ҳашкол мацаразы акәӡам изысҳәо. Даара ашколқәа рҿы ихәарҭа духон иҟазҭгьы зымш иацҵо гәыԥ аусура. Ҳара ҳқыҭаҿы ҳдепутат, жәлар реизара адепутат Алмас Акаба иара ихахьы игеит, убри шьақәыргылан сара ахә лоуртә еиԥш аус азысуеит ҳәа рҵаҩы днеины аусура даҿуп. Аха ус акәымкәа, нас, аӡәы ихахьы иго акәымкәа, нас, иҟазар ақыҭақәа рҿгьы, шәгәаанагара сыздырӡом, аҩызцәа, аха ишәыхон ҳәа сгәы иаанагоит са сахьахәаԥшуа, уигьы аҭаацәа ирзын ицхыраагӡоуп, ахәыҷы дымҩақәҵаны иурокқәа ирҵара азҵаарагьы ихадароу зҵаароуп. Ҳа ҳқыҭа мацаразы акәым, аха абас иаҳзеиԥшны ашколқәа ирыхәаша ҳәа ҳазхәыцуазар, абас еиԥш иҟоу. Ауалафахәы иҳәеит араҟа сҩыза данцәажәоз, ҳәарада, уигьы аҿар рҵаҩра ргәанарԥхартә еиԥш, школ ахь ихьанарԥшыртә еиԥш уигьы. Уажәы насгьы аӡбара цоит, мамзаргьы иӡбаны иалгахьоу сыздыруам, льготақәак арҵаҩы изыргьежьра, анкьа иҟаз льготақәак арҵаҩы изыргьежьра азҵаара. Даара ибзиан, ҳәарада, қыҭа ианашықәсха урҭ азҵаарақәагьы рыӡбара алыршахап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Даара ибзиан уи аҩызагьы. Аинформациа сымоуп, нас, аҵара аминистрраҿы апрограмма аиҿкаара егьеиқәдыршәахьеит, иаҳҳәап, абри ашкол аҿы арҵаҩ қәыԥш аиҳаракгьы, нас, зхы бзианы иаазырԥшыз, аихьӡара дуқәа змоу аминистрра аҟынтәи агрантқәа риааира залшарақәа аԥҵахоит, нас, уигьы даараӡа ицхыраагӡа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоуп. Иара убас ақыҭа аҿы аус зуа арҵаҩ қәыԥш, нас, инхамҩаҿы ацхыраара иҭахызар, убригьы ацхыраарак аҳасабала иҭахоит, уи аҩыза апрограмма ыҟоуп. Сыздырам, аидеиақәа маҷымкәа иҟоуп, нас, аус адулара цоит, ари аинформациа, нас, издыруа шәыҟазар акәхап, нас, иззымдыруагьы ишәарҳәозар акәхап аԥхьаҟа. Жәаҳәарада, арҵаҩ қәыԥш ақыҭа школ иадыԥхьалара ауп абарҭ зегьы, зегьы, зегьы зызку ҳәа сгәы иаанагоит, нас, уи ус бзиазар акәхап аԥхьаҟа азыҳәан. Ауасшәагьы иоуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, нас, ақыҭа школ авторитет шьҭырхыр рҭахызар, нас, арҵаҩцәа аус зуа иадԥхьаланы абри ақыҭаҿы ҳарҭ, нас, иҳамоуп, да, иара ақыҭаҿы инхо ахәыҷқәа, ашкол иалгахьоу, университет иалгахьоу, ашкол ахь аусура гьежьыр рҭахӡам. убас иҟоу программақәа стимулҵас, нас ироур ҟалоит, нас гәаҳәара роур ҟалоит, аус руратәы, қыҭаҿы анхаратәы, ус руратәы. Ҳазлацәажәоз азҵаара иацышәҵа, нас. Нас сара иара ишәҳәеит, шәалацәажәеит ақыҭа ашкол аҭагылазаашьа. Ашкол аҭагылазаашьала, нас ишшәасҳәаз еиԥш, ҳашкол иагу-иаԥсоу есымша ацхыраара ҳаиҭоит аҵара ҟәша аиҳабы. Уи анаҩсангьы ҳара уажә уеизгьы-уеизгьы иҿыцны акапиталтә ремонт ҳәа акгьы аҭахым ашкол, амала ҵыԥх ҳанаурышьҭуаз иара ихала, ихатә гәаԥхарала иҳәеит, шәааи, абри шәысҭоит, нас иакәыршан абри аанда гәара, абри аҭаацәа ианраҳа, асааҭ 5 рзы игыланы иааны иҳадгыланы иршәит. Агәара дырҿыцит. Аҩныҵҟа иаҭаху, нас, ара ишышәҳәаз еиԥш, хынтә-ԥшьынтә иаҳҭаху лампочкоума, ԥечкоума, иара убас ацхыраара есымшагьы ҳарҭоит. Уи анаҩсан ҳашкол аҟны, нас, акомпиутер кабинет ыҟоуп, биологиа кабинет ыҟоуп, афизика кабинет ыҟоуп. Абиологиа кабинет аҿы, нас, еиуеиԥшым алабораториатә усурақәа мҩаԥыргоит. Акомпиутер кабинет аҿы сара даараӡа сеигәырӷьоит, аиаша азыҳәан, лара арҵаҩы даҟамзаргьы, акабинет аартәны ахәыҷқәа натәаны икьыԥхьуеит. Ашкол иаҭаху акы аҭахызар, лара, иаҳҳәап, убри амш аҽны лхы дақәиҭызар, акабинет аартны инарысҭар, дара рхала итәаны икьыԥхьны иааҳҭаху зегьы ааҭыганы иаҳдыргоит. Аригьы даараӡа сеигәырӷьоит, аиаша азыҳәан. Ус, нас, ашкол акы аҭахымкәа иаҟаӡам, акы адумҵар, ашкол иумырҿыцар, нас аҭагылазаашьа иԥшӡаны иубаӡом. Ахәыҷы иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас еиҭагьы сара даараӡа исгәаԥхоит абри аспорт аганахьала ҳара ҳаспортзал. Ақыҭа ашколқәа Беслахә акы ыҟоума, абарҭ аицлабрақәа есымша ҳашкол аҿы имҩаԥыргоит, Беслахә, Араса ӡыхь, Гәыԥ, абас аицлабрақәа аныҟоу, нас «Весёлые старты» иоума, егьиума, иара акаратегьы убыс еиԥш имҩаԥыргоит аицлабрақәа, Аҟәантәи иалоу акоманда, Гала, Очамчыра, избан акәзар, аспортзал дууп, цәгьалаҵәҟьа еиҿкаауп, акагьы агымкәа убыс иҟаҵоуп ашкол инашьашәаланы. Нас зегьы иазгәашәҭеит, амаҭәарқәа рырҵаҩцәа маҭәарк аҟара азымхара аҟазаргьы, зегьы рыла шәеиқәшәоуп ҳәа. Аха абри шәышкол ахь уажәраанӡа ишәҳәеит, нас инеиуа маҷуп ҳәа, аха аҵаҩцәа ҿарацәа шәызнеиуама ашкол ахь, насгьы убырҭ иҵегьы иадыԥхьалатәуп. Жәаҳәарада, ани уажәраанӡа еиқәысыԥхьаӡон, нас, аҵара аминистр аҟынтәи, нас, иҟало ацхыраара ҳәа, аха егьа убыс акәзаргьы, иахьа аԥсуа қыҭа школ иадҳаԥхьало арҵаҩы иҵегьы дадҳаԥхьаларц азыҳәан иҟаҵатәуи? Дызладҳаԥхьалари абри арҵаҩ қәыԥш ақыҭа школ? Уажә ҳара англыз бызшәа рҵаҩ иоуп ҳа ҳқыҭа датәымкәа, ҽа Очамчыра ақалақь аҟынтәи днеиуеит. Инеира, ҳәарада, нас уигьы ахарџь аҭахуп, иуалфахәу уиаҟара анышьҭнамхуагьы убап. Егьип убас иҟоу азҵаарақәа. Аԥхьаҟа англыз бызшәа рҵаҩы ҳқыҭаҿ дҳаурц азыҳәа уажә хәыҷык нас иара дазкны аӡәы ирҵаны, дҭаҵаны убас еиԥш даҳзааӡар, нас ҳара ҳхатәы резервқәагьы ҳауеит. Егьи ус инарҭбаангьы сазхәыцуеит уажәы, сара иахьа сыҟоуп, аха уаҵәгьы ашкол ыҟазароуп сара снаҩсангьы аҟынтәи. Уажәы физика рҵаҩцәа аӡәы лоуп иҳамоу, химиа рҵаҩы аӡәы дҳамоуп, агеографиа дқәыԥшуп зынӡак арҵаҩы. Афилологцәа ыҟоуп, ашкол аҿы аус зымуагьы, уи иаҳа резерв иаҳа иҳамоуп. Урҭ нас ҳаԥхьаҟа иҟаларц азы аҿар ааӡаны ашкол иадуԥхьалароуп, радыԥхьалара абра иаҳҳәоз азҵаарақәа зегьы убрахь ҳнанагоит. Ауалафахәоума, мамзаргьы арҵаҩы иҭагылазаашьа, иахьатәи арҵаҩы дихәаԥшуеит. Аҵаҩцәагьы, иара ҳаԥхьаҟа ирҵаҩхараны иҟоугьы, иахьатәи арҵаҩы иҭагылазаашьа ахьынӡабзиоу алоуп ишишьо, ахәшьара шиҭо, ҳәарада. Иахьа аҭагылазаашьа зынӡагьы ицәгьоуп ҳәа ҳазҳәом, аха иахьатәи ҳҿаргьы рҭахрақәа оумашәа еиҿартәуп аҟынтәи, нас узызхәыцша ыҟоуп, ҳәарада. Сгәаанагарала, аамҭа цацыԥхьаӡа ҳаиӷьхоит. Агәкажьра аҭахӡам, арҵаҩцәагь ҟалароуп, арҵаҩрагьы аӡәы иҽазикроуп, хымԥада. Иацы ас ҳаҟазма? Ашкол аибашьра ашьҭахь ҳнеины, ԥасҳәари, ҿыц ашьапы ркуазшәа Дырмит Гәлиа ашколқәа анеиҿикаауаз аамҭаҿ ҳаҟазшәа ҳаналагазгьы ыҟоуп. Аха иахьа ҳҽаҳмыԥсаххьеи, ԥхьаҟа ҳамцахьеи аҟынтәи, иахьа еиҳа уаҵәы еиӷьхоит агәрагара. Агәра згоит, зегьы ус иргаргьы сҭахуп, хымԥада, агәкажьра аҭахӡам, аусура, аха аус адулара, уара иҟоумҵаз ушкол аҿгьы аӡә днеины зегь сзыҟаиҵааит ҳәа усгьы уҳәар ҟалаӡом, уаргьы аҭахра, агәаҭахра умазароуп, угәы азыҟазароуп, абра иахьцәажәо ргәы шазыҟоу ахьызбо, убри ахәаԥшцәагьы ргәы ҟанаҵоит, ргәы азыҟоуп, ҳәарада, ирҭахуп, ашкол ыҟазароуп, ақыҭа ыҟазароуп, иҿиароуп, иԥшӡахароуп, ҳаԥсуара ашьаҭақәа уа иҟоуп азыҳәа, ҳаргьы ҩнапыкла ҳаҿызароуп. Арҵаҩы еснагь нас зегь рзы дҿырԥшыган, ҳаҭыр пату иқәын, абри аганахьалагьы зҽызыԥсахыз ыҟазар акәхап, шәгәы ишԥаанаго? Убри иҩаӡара ашьҭыхра азыҳәан иахьа арҵаҩы иҟаҵатәу. Вот абри зышәҳәаз апрограммақәа иаларгылақәо, иара убригьы иазкуп ҳәа сгәы иаанагоит, еиҳарак иара уажәы излацәажәоз ақыҭа школқәа ҳәа абас нас ирҳәо, зныкымкәа-ҩынтәымкәа сақәшәахьеит, абас ҳа ҳҿы рҵаҩра иаауан, аԥышәа анроулак аамышьҭахь, даҽа школк ашҟа ицон, ақалақь школ ашҟа ицон, иаҳа нас ԥара акәуп ҳәа ргәы аанагома или иаҳа авторитет акәуп ҳәа, нас уа даара изныкымкәа-ҩынтәымкәа абас сыхьит, нас уи азыҳәан иара иҟоугьы анхаратәы, абас абжьы иаларгылақәо апрограммақәа, абри льготқәа ҳәа иҟарҵаз, 50% там алашара азоума, даҽакоума, даҽакоума, абригьы иара иҟоугьы аанҳажьратәы, нас иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽа школк ахь ицозар хар иабаргәузеи, аха зынӡа ианаанрыжьуагьы ыҟоуп уи азанааҭ. Зынӡа ианаанрыжьуа даҽа профессиак алхны, даҽа џьара аусура иахьцақәо рацәоуп усгьы ақәааит. Сара убас еиԥш сгәы иаанагоит, абра Марина Владимир-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, аибашьра ашьҭахь ахәыҷқәа руадақәа аартны ҳаҩналон, акапеикгьы ҳҭахӡамызт, акагьы ҳҭахӡамызт, аха нас аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иацлоит. Сынтәа нас арҵаҩы аԥсуа бызшәа алитература азыҳәа иуалафахәы, нас аурыс бызшәа алитература азыҳәан, иара убасгьы нас алашара, уигьы нас акраҵанакуеит, нас ашықәс ҿыц алагамҭазы, ҳамҭас абас иҳарҭақәаз даараӡа гәахәара дууп, нас агәра ганы ҳауп, нас мышкала ари зегьы узааӡаӡом, мамзаргьы шықәсык ала, аха нас иаҳа-иаҳа аамҭа цацыԥхьаӡа арҵаҩы даднаԥхьалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩы ари занааҭ бзиа ибоит, акагьы имоукәагьы аус изуӡом. Аха зегьы акоуп, нас уажәтәи, аиеи, ихы ныҟәигароуп, иҭаацәа ныҟәигароуп. Иахьа иҟоу аҭагылазаашьала ицәгьам. Иашоуп, избан акәзар, иахьа инҳаамҭоу лафахәы ҳауеит. Уи нас имаҷзаргьы, рацәазаргьы ҳшьаҿы анеихаҳга, ашкол аҿы аусура ҳаналага, уигьы ҳақәныҟәароуп. Арҵаҩы даанхаратәы иахьа аҭагылазаашьа ыҟоуп. Избан акәзар, нас, акомпиутертә класс ҳҳәан, иҳарҭеит аурыс ибзоурала. Иҳамами акомпиутерқәагьы ҳарҭеит, иҳамоуп, интерактивная доска ҳәа изышьҭоугьы ҳарҭеит. Ну, арҵаҩы ибзиа ибаны, изанааҭ алхны ашкол аҿы аусура даннеи, аус иуроуп, ишақәнаго еиԥш, анхаратәы дыҟоуп. Нас ишьаҿа ихигазар ашкол аҿы аус зуа, дҳаҭгәыԥшзаргьы, маҷк иақәимазаргьы. Иахьа, нас, ишышәҳәаз еиԥш, иара аамҭа ахаҭагьы ҳаднагало аҭахрақәа даараӡа ирацәоуп. Абри аҿы ақыҭа школ ахы шԥеиқәнархара акәын? Ақыҭаҿы ашкол аԥеиԥш зхьыԥшыз ара азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, уахь ҳазымгьежьыкәа ус иаҳҳәозар, ақыҭаҿы аԥсҭазаара уажәы аҳәынҭқарраҿы иара ҳҵара аминистрраҿы ишазхәыцуа азҵаара шьҭыхны, аԥсы ахьҭоу гәаҭаны, иазнеины, ишалацәажәо ала, ҳәарада, нас уи зегьы иара ақыҭа иашықәс наҟалароума, ақыҭа арҵаҩы иԥсҭазаара еиӷьтәра азҵаарақәа роума, абарҭқәа зегьы, ҳәарада, ашкол еиқәзырхо ҳәа изхәаԥшуоуп, уи ауп изышьҭырхуагьы. Иара ақыҭа рҵаҩы хәыҷык иџьабаа цәгьоуп, ҳәарада. Уажә ақыҭа рҵаҩи ақалақь арҵаҩи еидкыланы узрыхәаԥшӡом. Ақыҭа рҵаҩы уажә сырҵаҩуп ҳәа дындәылҵны, лнапы ҟьаны, лцаԥхала лышәқәа ааркны дцаӡом. Уи лашҭа ыҟоуп, ҳәарада, уи луҭра ыҟоуп, лсыҭра ыҟоуп, лысасцәагь даҽакала иҟоуп. Ақыҭа аԥсҭазаара, ақалақь аԥсҭазаара иахьеиԥшым иахҟьаны, лџьабаақәагь хәыҷык иаҳа ирацәоуп. Аха убри зегь алҵшьа, ари наџьнатә аахыс ҳанацәа рҟынтәи иаауа акоуп иара, ус ақыҭа аԥсҭазаара ҳалааӡоуп, иаадыруеит. Аҟынтәи ҳара иаҳцәыуадаҩӡам, аха абри зегь иахәаԥшуа аҿар урҭ шазхәыцуа сыздыруам, сеидру, даҽакала иазхәыцуазаргьы ауеит. Шаҟа арҵаҩы иԥсҭазаара еиӷьхо, шаҟа аԥсҭазаара зегь ааидкыланы ԥхьаҟа ицо аҟара, убыс ауп ашкол аԥсҭазаарагьы шыҟало. Аԥеиԥш амоуп, иамазароуп, уаҳагьы ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳәарада. Уи азоуп ҳазегь аџьабаа ззаҳбо, ишаҳҳәаз еиԥш, аибашьра ашьҭахь мааҭгьы ыҟамкәа, абазгьы ыҟамкәа, ақыҭа школқәа рҿы инеины арҵаҩцәа рхы еидкыланы еиқәдырхазар рышкол, уи атрадициа хымԥада имыӡсеит, уаҟа иаанхоит, атрадициала ицароуп. Традициа змоу ашкол аҿы, ҳәарада, ҳаԥхьаҟагьы аԥеиԥш ҟалоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Абарҭ хәыҷык нас иара зхьыԥшуа азҵаарақәа рыӡбара алыршахозар. Иаҳа-иаҳа ақыҭа аҟынтәи аҿар рцара, убри зегь реиҳа адемографиа, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара аизҳара. Ари ауп Кәыдры зырмақаруа мыҭҟьалоуп, аҟынтәи ҳаргьы нас ҳашкол ахь инеиуа адемографиа ирацәаны ашкол азҵаара адҳәалоуп. Убарҭқәа зегьы нас роуп изхьыԥшу. Аԥеиԥш лаша амазароуп, ииаша азыҳәан, ақыҭа школқәа, ақыҭа еиқәзырхо, ишаҳҳәаз еиԥш, ашкол ари аԥсҭазаараҿы, сара убас сгәы иаанагоит, ихадароу аусқәа зегьы рахь иԥхьаӡоуп ҳәа. Избан акәзар, ақыҭеи ашколи есымша еидҳәалазароуп, аушьҭымҭацәа, убырҭ абрахь иаадҳаԥхьалартә еиԥш агәыбылра адҳаркылароуп. Аушьҭымҭацәа еиҳараӡак нас абра ишышәҳәаз еиԥш аматематикоума, абиологиоума, ахимиоума, ҳхәыҷқәа иҭоу иахьа иааины ҳара ҳзыԥсахуа агәаанагара сымоуп сара, абас ишьақәгылар ахазына. Егьа аԥеиԥш амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас ҳара зегьы ҳазгәыӷуа, ҳус ҳазызку иароуп, ԥхьаҟа ҳазцоз раҳауп, еиӷьхоз раҳауп ҳаамҭа, ҳҭагылазаашьа ҳашколқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы. Иҟан аамҭа аибашьра аамышьҭахь, нас санҭаз аамҭа ҳзыҟазгьы сгәалашәоит, амаҭәарқәа анҳамамыз ыҟан, рҵаҩык хмаҭәарк анымҩаԥигоз ыҟан, аха иахьа аҭагылазаашьа бзиа рымоуп, ахәыҷқәагьы уа инхо, аҭаҳцәагьы ашколқәа нас раԥхьа иҟаларатәы, нас рааигәара иҟоуп. Ииашоуп, аҳәынҭқаргьы авагылароуп, нас ҳаргьы иҳамчала, нас уа инхақәоу роума, аҭаҳцәа роума, иҳалшола абас, нас иҟаҵатәу иҳамчу аҟны, нас ҳавагылоуп, ҳадгылоуп. Аамышьҭахь, нас аҳәынҭқаргьы, нас ирылшала иаҿуп, иҵегьы абас иазҿлымҳаны ақыҭа школқәа рзы иҟалар, нас ақыҭақәагьы еиқәхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭахаз баша иҭамхеит ҳәа ҳҳәаратәы иҟаҳамҵароуп, ҳашколқәа еиқәҳархароуп. Зышкол еиқәырхатәуп, аԥеиԥш аиуратәы иҟалароуп. Уи зыбзоуроу ҳара ҳауп, арҵаҩцәа ҳауп. Ишышәҳәаз еиԥш, адемографиагьы ҳацклаԥшроуп. Адемографиоуп еиҳараӡак абас ҳабжьажьо ҳҟазҵо. Ашкол гылоуп, аха ахәыҷы дҟамлар, иҭало дҟамлар, егьа ҳнаԥхыц гәалаганы иаҳкит ҳәа ҳалагаргьы иаҳзаанымгылар ҟалоит. Аԥеиԥш аиуп ҳәа сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ изаҳаз зегьы еицаҳаӡбо азҵаарақәахоит, избан акәзар, ақыҭа аныҟала ашколгьы ыҟазароуп, ақыҭеи ашколи еидҳәалазароуп. Убри ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ аԥеиԥш бзиа аиуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ииашаҵәҟьаны, аханатә саналагоз ишысҳәаз еиԥш, ашкол ыҟазар, ақыҭагьы, жәаҳәарада, аԥсы ҭазаауеит. Шәара шәџьабаа даараӡа ирацәоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», ҳара ҳрылацәажәон ақыҭа школқәа рҭагылазаашьа. Иҭабуп, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.